Después lang el tres mga seguiditos release del mga kidnap victim kay como el Norwegian Jartan Sekingstad, tres Malaysian nationals y dos mga Pilipino este lang Sabado y Domingo kaya pasa. No hay pa acaba el Lunes del ayer. Nuevo incidente de abducción ya también el ya ocurrir ali na provincia del Sirawai, Zamboanga del Norte. Cuantos kilometros ya lang, Ciudad de Zamboanga ya. Na-report kaya recibi el news team desde Western Mindanao Command. A las 6 pasada del ayer, tiene alegadamente 5 mga armado persona. El ya abducta con el un negosyante, nombrado como si Martina Yi, 60 años de edad, un Filipino-Chinese, dueño del un tienda na Sirawai. Insigiras asigun niya man dispatch el PNP, AFP con el dila personajes para conducir con el mga road blocking y chequeada na lamar. Base na reciente información desde la autoridad, no hay pa quien grupo el declara responsable con esta abducción después el mga seguiditos actividad del Abu Sayyaf na Malaysia, Indonesia, Palawan, Davao y Zamboanga Peninsula. Base na source del news team mas temprano, tiene alegadamente mga extortion letters ta recibi el mencionado víctima desde el diferentes mga grupo. No hay pa también informasyon siya pwede ba transporta con el biktima para na probinsya del Sulu. Albert Luna, Dateline Zamboanga.